Waduh, bencong potongannya moha. Bencong temen au. Jangan bikin malu-malu bule. Iya, emang nanam padi. Do, gua kasihan do sama kobuli. Segitu sama saudara, iya sama pebuli. Kan gua perempuan bule. Lu tahu rumahnya Tuan Butcho jembatan 5 kayak ini banyak toko emas ya. Kita minta uang jatah kita minta mau tahun baru. Siapa nih? Hei, siapa kamu berdiri di situ? Orang jahat dadat nyanyi. Ini burung pinguin nih. Iya, urusan gua yang begini mah. Gua bingung lagi nih sama centeng. Udah lama kerja di sini, pulang sekarang nggak balik lagi ke sini. Iya kan kemarin kan dia ngobel. Mobil-mobil mata lu mana tolok sekalian. Hei Bung, Iya Pak, ada apa Pak? gua numpang ditanya. Siapa yang mau nanya bapakmu selalu? Tak numpang ditanya. Eh, topan kalau ngomong orang Topan nih, Topan. ingin puyuh. Gua numpang tanya. Boleh Pak? Ada apa Pak? Benar, ini rumahnya Tuan Bun Siong, Betul. Ini Tuan Bunsong yang punya rumah. orang kaya. Orang kaya. Ah! Lama ketawanya kayak kereta. Ih, Sebagai apa, Bung? saya Hmm. pembantu. Pembantu. Betul. Itu burung pinguin. Ini orang gila. Pembantu sama Pak. Kira-kira ada Tuan Bun Siong? Oh, majikan saya, Ya. tuan besar lagi istirahat. Tolong sampaikan ada tamu. Bapak ada keperluan? Hmm. Mau perlu apa, Pak? Perlu Sama tuan besar. Tuan Bun Siong. Hmm. Ya, cepat. Enel, panggil tuan besar. Tolong sampaikan kepadanya. Aku bencong. Jadi Bapak ada keperluan. Bapak, saya pengen tahu namanya. Namanya siapa, Pak? Enggak usah lu tahu nama gua. Gua preman. Saya nggak nanya. Udah ada. Udah ada. Apa yang ada? Bencong gila. Udah ada. Mana belum nongol? Belum dibilangin. Di bencong ini gua karbit mati lu. Rumahnya merangsang amat sama gua. Siapa ini kayak ayam negeri? Nggak ada. Bini lu itu. Mana? Itu. Iya najis, jangankan dekat, megang juga gatal. Bapak ada keperluan Perlu sama tuan besar. Tuan Bun Siong. Tungguin di sini. Tak saya bilangin, jangan kemana-mana. Mau kemana? Iya, kalian belum habis, siapa yang mau bayar lu pulang. Udah dibilangin. Pintar ngomong cecak nih. Tuan, ada tamu tuan. Tamu. Iya. So ada tukang jamu kan. Tuan. Mana ya? Tuh tuan. Selamat datang Tuan. Oh, selamat datang. Kayaknya saya belum kenal sama Anda. Kenalan dia. Tuan. Nggak keluar hari ini. Saya belum keluar. Oh. Tuan jangan pura-pura nggak kenal sama saya. Saya preman, petak seng sampai jembatan 5, jembatan besi, masa Tuan Bun Siong kagak kenal. Toko Tuan Bun Siong di mana-mana, saya premannya. Hah? Saya yang jagain. Bener gak, Jun? Bener. Liatin gua. Aduh. Eh, lu beraninya sama gua melulu, majikan gua tuan besar. Gua lagi bicara sama Tuan Bun Siong. Terus kenapa? Kayak orang poros susah cicit. Gua jitak lu. Buset. Tuan Bun Siong, begini, Tuan Bun Siong juga kedatangan saya, jangan gusar. Datangnya saya kemari kan tahu sendiri, tinggal 2 hari lagi tahun baru. Saya minta jatah saya yang sudah beberapa bulan yang belum Tuan Bun Siong berikan kepada saya. Benar nggak, Jun? Benar. Apa saudara bekerja di tempat lain? Lah, saya tidak bekerja memang Tuan. Tapi saya preman, berhak saya untuk minta jatah sama Tuan Bun Siong, orang yang kaya di jembatan 5. Oe mau kasih uang sama orang yang kerja kepada Oe. Oe kasih memang. Tapi kalau saudara tidak bekerja kepada Oe, tidak bakal Oe kasih. Tuan Bun Siong, Kalau memangnya Tuan Bun Siong masih berkeras tentunya tidak mengeluarkan jatah saya, ini hari bakal saya acak-acak rumah Tuan Bun Siong. Tolong, masa Masa Tuan Bungsong tidak punya uang? Orang yang kaya, orang yang bijak. Saya perlu dengan keluarga saya untuk tahun baru. Saya minta jatah 15. Itu urusan saudara. Oe cuma bisa kasih orang yang kerja kepada Oe THR maupun gaji. Kalau saudara tidak bekerja kepada Oe, tidak mungkin Oe kasih uang. Ini kita secara harus. Boleh? Tuan Bungsong, Ada apa? Sekali lagi, mau dikeluarkan tidak jatah saya? Oh tidak mungkin akan saya keluarkan. Centeng benar lagi pulang, habis saya kasih gaji. Tapi kalau saudara tidak mungkin Oe kasih. Benar tidak mau dikeluarkan? Oh tidak. Ini secara harus kita minta jatah. Bukan apa benar. Saudara memenjarakan. Oe juga dulu kasih saya. Kalau saudara misalnya mau minta jatah, apa itu jatah?